Una sporta di carotti. Pà fà una sporta di carotti, ti ci voli una pistola incodda, una sporta di corda, un ghjumeddu di scotch, fogli di culori sfarenti, i tisori. Piega un fogliu giaddu in forma di conu. Metti un pezzu di scotch da chì ùn si sfacci. Fà entra l'orlu di u conu indrintu. Tadda uni pocu di strisciuli in u fogliu verdi. Sarani i casci di i carotti. Fà inturchjà i strisciuli verdi cù i tisori. Cù l'incodda, appiccica i strisciuli à l'internu di u conu giaddu. Piega altri fogli giaddi è arancini in forma di conu. Incodda i strisciuli verdi inturchjati nant'à i coni, listessu chè u prima. Metti i carotti in a so sporta. Avà tocca à tè!